Tu sa te thu gen pan. Gen se ja. A gen se ka hi na. A hi na. A to ta ja. Chuma. Chicago City sung in kham nga ding na sa ta. Na sa ma Chicago bang maw. U Cin Boi bang pai lai a, city ka pai khempeuh lak pan na sia sa pen ci. Zong hi pian ma ci, hi pian ma ci. Nang nong do lo di maw tawh. Lem maw, wa neng tui bung khong shop lo. Amah Chicago hoihna pen lai. Vintage le classic le modern kikhawm in a, architecture lam a la number one hi dei zaw leitung a. Engineering teng na teng. Khuapi ding a siangtho pong. LA khong bang bang nin pong. LA khong. New York bang tung ni nai keng. Tua city khat tomtom na mention ma le tua gam Israel khong pai ci ciang khat a nang. Ke Israel pai ma. Israel khong na paina khong zong tom ci khat lai. Bang zoi tua na ma. Cin wan zong dong kha vat va nung a ama phot kei kei ma. A kit. Dena gen kei nang. A di ka U Cin Boi a bel tua i worship sunga kihel kawmkawm a zong zawl la sak khong maw a poi ding hiam ci lam sang e. Aman bel a nih a gawm nu ma zong. Ama case kan. Adelaide a zong a pai a worship night bawlin gen ma ma zawl la sak pen khial nai lo i worship. Ken zong bel tawm a ka gen hi. A zawl la sak zenzen bel khial nai lo. Tua cia gentehna tun professional life i calling tawh zong kizom lele maw. Tun gentehna Christian leitung lama minthang mahmah. Ei ci taktak a, a tua mun a na om peuh lai zong tua tungtawn a Pasian glory na ding a ama i calling na hi thei. Tun Nima te khong bang a, sia khan e pianthak ding khong Nima khong Pasian na dong sia. 100% Jesus. Tua dong. Tua dan e. Den ciang calling nga zong tua te khong zong hel ni. Nga zong tua khong zong hel kha veng a Cin Boi keng. Ama bel a deih ka tua chosen, set apart, a Greek a set apart, haigezo, tua tawh gen cian in tua khit ciang a. Hi leitung a mi, leitung mi tawh kibang lo a, i professional life a bang dan a hi ding maw. Tua tawh pan a hi ama i, a vei ding a i gen. Worship ministry sung khong kihel in a. Ken ka dawnna bel pawlpi kician a mate, pawlpi picing a staff worship minister khong, worship pastor, director khong i neih zawh leh a tua sungah a tua khasum sanga a kihel ngiatte bel a dangdang tawh bel i meh loh ding bel hi ta hi maw. A yang a ei mi level ciangciang pen bel volunteer base hi lai cianga pen bel i professional lai anga i nuntak kivakna i zonna ngom ding. Tua nuntakna kivakna kizonna tungtawn gentehna bang guitar siam mahmah tua pen nang metal band khat a tum. Biakinn a na tum ding man a tua a metal band na tum nusia ding cih pen hong hi vat lo e maw. A yang a tua metal band a na tum man a zong sia pah ding, piat pah ding hi masa lo. A tua mun a zong nang mission field hi. Tua metal band a tua na om hua Korn band a pa bang piangthak mahmah lua kisa a. A tua concert bawlna ah tua Todd White te pawl sam in a thunget khong neisak se dang khong a. A tua khong a thupi mahmah ta maw. Okay. Introduction pai ziam ni a tute nang i min le omna ci dan khong maw. Koi tang pan a khangkhia ci tua tom no in. Ka aw le mel ya. Hi duahduah sa pian vek hi zang a. Ka aw bel den a tuisa khong ka lim dawn ciang pha dawm hi kei le crack man dek ta le. A yang EQ tawh na vik lel le zan le masa man dek. Question guk sungah zong thuan na khat khat a om in khat khat i vek a khat in a dot sang a khat in i ci koi pa dong siam lo lang maw. Te a lom zin. Alright, okay. Cimphong panin ah hong muak kik ung ei maw, tuni hiah. Upmawh lopi in Doctor Sia Piang Boih tawh maw tawh i hun nuam khat hong pia hi man lungdam a mai maw Sia. Nang le nang a tomno in maw tawh hong ki introduce le cin tua maw tawh koi pana piang koi tanga om cih dan a kipan maw tawh. Tua tomin hong kigen thei dia. Ai ve, lungdam ei, a masa in ah Cimphong team te tawh hun pha khat ngah thei ka hih man e maw, ang tang mahmah ing ah. Kei thil thiang nong puak hang oh. Lungdam le angtang kisang ei. Cina kei ka min Piang Boih maw, Thang Nam Piang hi na. Ka suahna, ka khankhiatna, A level Tedim maw, Tedim pana suak, Tedim khankhia hi na. Kum tulaitak bel Chicago suburb Ballet khua a kici thilthil khat ah na teng na om hi na. Tulaitak bel Pasian nasepna sungah Wheaton Bible Church pawlpi ah full time in a creative and worship director le minister lamah full time in a na kihel in kum guk tang khong pai ta maw. Hi na tua kawm mah in a zong Chicago Zomi Community Church pawlpi ah youth pastor khat in a Pasian nasepna kiu khat ah na kihel in cih tua na pawlpi nasepna hi cin, tua lo dang bang om ding hia? Koi na pianna? Ka pianna bel dena. Tedim ha. Khualui pen Tongsial maw? Tangval lai bek tham la, tangval siangtho. Tha tangval. Ci khat in ci hi ei. Tua hi na. A lunglut khong na om vua le zong kiho thei hi. Kiho khong bel, tua bel gen nawn dah ni mate. Tua ciang muan le. Tua le tuni worship night ahi ci ta maw. Kei khong dot nop khat pen ahi le, la khong na phuak a maw, ahih kei leh na phuak ngei hia ci khong ei maw, tua ciangin ah worship la maw, Pasian la maw, tua tak ciangin ah khat tua tak ciangin ah na phuak kei khak zenzen a le bang le na phuah sawm hia ci khat ei maw. Tua tak ciangin ah na phuah ngeisa bang om zenzen a le a mal pai masa hia, a melody hong pai masa hia? Tua tak ciang nang i ngaihsut, nang i bang, nang i phuah step by step maw, ahi zongin amah tua dan khat maw, na process khat. Cian khat dong nuam ngai ken. Oh, lungdam ei. La bel phuak mai, phuak mai zong, pawlkhat zong khum khin maw. Khum na deuh zong om tu a, tuni i worship na ya bang zong bang la khat a kikhum nai lo maw. Worthy Forever cih zong tuma kum thum tang khong a ka phuah. Tua ciangin ah, ya, tua itna anglum zong tu worship na yak i sak pen maw, tua pen zong ka phuah hi na. Pasian la vive hi, tua ciangin a worship lam pian la zong hi pi pen maw. Hi na hi gospel nam cih khong, nam sang hi khol kei. Bang kum a khong kipan ne la phuah maw? Ka la phuah cil lian bel 2013, 14 khoi tam maw. Ai anga, tua ka phuah masak pen bel phuah toto, phuah toto in a tun ka khum tuma kum li, kum nga tang khong a. Kum li, kum nga Covid sunga record bawl in a. Tua ka bawl taktak ciang bel a kum giat bang pai tai cia bel a tawm pia khat hi ta maw. Ka phuah cil kipat bel 2013 khoi tam maw, 14 khong. Tua khat hin ci. Tua ciang dia nong dot khat bang a le. Oh, a mal, process a mal khong maw, i kei le melody khong pai masa tam zaw bel kei bel hi, like, devotion khong bawl mate, thunget kawm khong pana a aw spontaneous worship kei mimal a zatna pana a awng luang ina. Tua a aw tungtawn khat veivei zong a la mal ngiat tawh zong pai pah ci dan maw. A yang a, a bup pi hi lo tua ka ngah teng pen voice memo khong a khum ina tua pen dam taka a maban ding zom kik suak ve. Tun kei tena tuni taka i sak Worthy Forever bang hi leh Mangmuhna a lian 4, tua ciang Mangmuhna a lian 7, tua sung pana ka devotion pana tua sung pana a mal ngiat zong tua mun pana ngun pai khia maw, a lian dek a bridge. Hi na tua a mal le a aw tong kipah suak ve. Oh, okay. Tua khit ciang a chorus te, a verse te pen tua tungtawn a dam zop kik. Ci dan khong hi na. Kei a bang hi dan a formula lian om lo, formula lian om lo, a la le a aw le a melody le a lyrics zong thakhat ang pai thei. Pai thei. A ve a melody kia hi na amau pen nung top kik ci khom thei. Okay, okay. Tua dan hi kia. Okay, lawm deng dot ma kan dong pak lai ding la maw. I tua Pasian nasem, na calling hi lo dia maw, tua Pasian na nasep theih nading a calling, nang a ding a calling bang hiam, aw pana ong luang ba Pasian ong ngiat. Audible ngiat maw. Ai kei le Lai Siangtho na simna pan maw, a kei leh mi khat in a prophet hong piuhna pan a maw, ci dan suak lo dia maw, tua Pasian na sem ding hi ci ci. Nang tungah prophet hong tung maw ci, a kei Pasian aw mahmah za ngiat na hiam ci maw. Tua nong gen thei dia maw. Yeah, very good question, lungdam ei. Kei Pasian hong sapzia pen, mihing bel ci dan a i love language kibang lo mate. Nina i mizia, i personality kibang lo i ciang Pasian zong hong hopih zia zong kibang khen khol lo ve. Ahi zong a Lai Siangtho te bel kitukalh ngei lo maw, khatna ah. Nina Lai Siangtho tawh kitukalh lian khua hopihna i ngah leh lah tua zong bel Pasian kiang pan hong hi khen khol lo ding ci maw. Ina, ka calling bang dan ina Topa, ka calling bang dan a ngah suak ve mate. Ina khatna ah kei a lian bang Pasian na sem ning a, ki develop toto suak ve. Thakhat a, a awng ngiat a Topa na Piang Boih nang kei na sem ning ci dan lian a hopihna lian bel hi masa kei. Black and white lo. Ina Yangon kum sung Friday antang thungetna khat ah kei kihel zel ina. Tua le sun khat tua thungetna sungah spontaneous a thungen, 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 tua sungah thunget kawma ka lung, ka vision ci ding maw. Ka vision khat ah pen Topa Jesu dan ci ni maw, Topa Jesu hi ci beh hi lo. Amah Lai Siangtho sungah hong gen dan zong tuamtuam om in cin na. Ka vision sung khat le ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, leitung in mate, leitung company zong in a, leitung limlim in a, ama na sem ding ci ni. Tun kei tana company in zong ama na sem ding pen, khangno a moi pen deih, khangno a thahat pen deih, pilna a sang pen neite deih, a siam pente deih, a khangno thahat lai pen tak deih. Leitung khat ciangin zong tua na na deih. Tua ciangin khat nihna ah Topa Jesu mahmah zong singlamteh tungah ei leitung mite mawhna khempeuh pua a hong sih laitak a pen a kum zah a ki-um mawh pen 30, kum 33 kim veve maw. Hi na, bang hang kum 33 khawng a hong si sese i tam cih khawng ka lungsim hong kilo. Amah zahzah Pasian hi mawk ahih ciangin zong gentehna bawng buk, bawng kuang sungah zong suak se lo a mate, kumpi inn sung khawng suak suk lo a cih khawng. Hi na, a narrative tua Topa Jesu mihing hong pianzia narrative mahmah in zong tampi tak Pasian nasep nadingin ah hong challenge ding maw. Hi na, Topa ngiat in ah amah i khangno manphat penpen na mate, mihing ahihna tawh, Topa Jesu in mate mihing ahihna tawh a khangno thahat pen laitak, a khangno moi pen laitak, a gentehna zenzen in kum 33 a hong si bang hi kei zenzen leh, for example, ci ni, hi bel, argue, speculation sung om thei in cin, a kinial toto thei in cin. Kei muh dan bang a medical a yah bang a zong en ding hi lehang, tua khangno thahat penpen laitak a hong si kei leh pen a kivuak nimna, a kisat nimna teng pen ci le sa ahihna tawh zong pua zo lo kha thei. Pasian ahihna tawh bel zaza hi zo thei hang, ci le sa, mihing pumpi ci le sa ahihna tawh zong pua zo lo kha thei. Kha thei bek maw, hi na hi hi ci bek hi lo. Ahih ciang tua khawng ka ngaihsut ciang Topa Jesu mahmah in zong kei a dingah a nuntakna hong piak a pen a teek khit, mihing hihna tawh a teek khit, mihing hihna tawh a guai khit, mihing hihna tawh a ip huai nawn loh khit ciang hi pan lo in ah, a ip huai pen laitak, a ngaihpan pen laitak, a khangno thahat pen laitak, khat lam pan siang gen mahmah ciang a virginity ngiat ci ni maw, tua amah i virgin manphatna tektek mah kei a dingah hong pia ahih ciang a, tua ka kumpipa, ka Topa, ka Honpa in zong kei a dingah a tua tak lian hong pia hi leh, kei zong ka khangno tua le nuntakna manphat laitak, ka khangno, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka thahat pen laitak, ka moi pen laitak mate, leitung a dingah ka kizat ma, leitung a dingin, leitung in zong hong zat ma a, Jesu a dingah a namtui pen, Jesu a dingah ka khangno thahat pen laitak ka piak ding kilawm hi lo hiam cih tua ka sungah hong kilo, ka sungah hong kito in ah. Tua hi ciang tua khat pen kei dingin ah first calling ci ding maw, ahih kei leh initial hong kipatna ci ni maw. Ahih hang tua in pen Pasian na sem ding, tua munah sem ding, tua ding cihna hi masa nai lo. Ahih hang ah Pasian a dingah ka nuntakna bup ngiat, ka khangno thahat pen mah, ka khangno manphat pen laitak mah, ka khangno limcit lai pen laitak mah, Topa dingah piak ding cih pen ka sungah zaza kizawhna le tua bangci le commitment le submissive heart ci le maw, submissive will, ki-ap nopna pen ka sungah om maw. Tua pen kipatna pen hi cing, tua pen kum 14 khong ka phak lai de pen. 14 ka phak lai khong in. Kawlgam a nam lai. Ne, Yangon a kom lai. Hi na, hi lam tua US lam pai ding ka ngak laitak vua. Tua sunga ka kihelna tungtawn pana maw, ka first experience ci ni. Thungetna pan maw tua pen? Thungetna pan hi. Thungetna pan hi. Tua hi cianga tua lai-a ka thungen makai pa hong lasak khat pen Tedim la bu banga le. La, ken hizah kong pia khia nang kia ding bang nong pia, a thulu pen Tel Nawn pa ka ngei. Tua la. Nek khom ciang a. Nek khom ciang kisa. Tua la tawng sak pihpih laitak pana ka sunga hong kilo thu hi maw tu kong gen. Tua tak pana bel Pasian nasem ding, Pasian a dinga ka nuntakna ka khangno, Pasian nasem ka hih leh zong bangci le ya lei, i ut teng i sep khit cianga Pasian nasem hi pan hi lo ding maw. Ina, ka khangno that pen laitak mah mate, ka khangno moi pen laitak mah, ka sianthona pen laitak mah, dia dana i kammal zang ka virgin ngiat mah Jesu in hong zang masa ding cih dana maw. Ina tua khatna ah, tua ciang ina US tun cianga high school khong kah to, high school ka man ciang zong Lai Siangtho sang zong zop sawm pa zong zom nuam. A yanga kei ut le kei phu gen deih lian sin nop lian ah lempak lo, ngah kha lo ka hih cianga. Tua kawmkal lak pana hi ka bachelor tua ka zawhsa, ka bachelor zop theih nading sangte hong offer hong man cianga tua lamah va kah ina. Tua ka kah sung kum 3 sung, kum 3 le lang sung tang pen ministry lamah zong sem dinga zong kingaihsun nawn lo. Kihel dinga zong kingaihsun nawn lo. Ina a secular lam hi music industry lamah kei ukna le kei sepnop lam khong mah paisuah de zong kituat. Tua le undergrad mate, bachelor ka man khit teh thu ngen to ina, Topa hehpihna tawh, kei ka bachelor pen audio production and technology hi ina, a tamzaw bel hi tua digital mixer te a kibawl cianga tua a digital mixer te i DSP engine cina, digital signal processing le FPGA, field programmable hi ina, hardware and engineering lam zaw ve kei ka program pen. Hi ina, khat lam bang ci leng computer te bang le a CPU te, a GPU te, audio console dinga a lungtang sok ve maw. Tua lam sang bawlna, tua lam sang design a engineering lam hi ina. Topa tawh Master of Science le MA in Music Science and Technology zop theih nading zong sang hoih mahmah pawlkhat ah zong offer ngah, scholarship zong ngah khin, admission zong ngah khin. Ina, maban limci om suak ve. Tua ciang Topa hehpihna tawh technical production ah freelance ah zong sem, contract ah zong sem ka hih cianga nasep hoih zong nei. Kei tumtaka khangno khat hihna tawh zong i uk la sem kha. Kei cianga tua val om lo ci ni. This is my life, this is my work. Ina nopsa kici ni maw. Ina tua cianga tua mah zom suak sawm e. Yang tua le tua teng tawh kom cia tua ka kum 14 lai-a ka sunga Topa i hong sapna ci ding maw, tua dena ka gen masak pen maw. Tua khat hong kilo kik ina, hong kilo kik ina, tua cianga kha 3 pan kha 4 bel hinteh tua thungetna i nei toto maw, khat veivei antang zel, khat veivei le kei kia khonga, ni tuam ngiat sia a thunget ci dana zang toto ina. Tua dana thungetna tua sung ka neih khit cianga a kha 3 bang cinte ka sunga pen bel ministry lamah pai ding, Pasian nasem a maw, fully a ki-ap ding pen bel hong khang semsem ina, nial theih nawn lo hong suak. Tua pen kum bangzah kim hi de sia? Tua pen kum 10, ka bachelor man khit lian ci leng kum 20 maw, kum 19 maw ka phak lai hinteh. Tua pen 20 2018. 18. 19, 20 a. 19, 20 khong hi kha hinteh ha. In 2018 maw. Hi ina tua tak pana Topa i hong sapna a thak a hong phul kik suak ve. Tua kum 14 ka ngah, kum 14 ka phak lai-a, tua ka sunga Topa i hopihna le mate, Tua pen hong phul kik in ah a sawtsawtte nial theih nawn lo hong suak ve. Hi in ah tua tungtawn a zong a tawpna ah bang tawh thu ngen ka hiam cih leh amah Lai Siangtho sang kah theih nading a, a master, Lai Siangtho master tawh zop theih phah nading a pen, a tamzaw America bang hi leh i undergrad hong kinei ciang maw, a tawm pen kenta BTh maw, BD maw, BA in Biblical Studies or Theological Studies, like divinity degree kisam ci ni maw, ahih kei leh theological degree kisam, a yang kia la pen secular lam ci ni. Hi in ah tua ciang a Topa nangma nong sapna le nangma i nong sapna taktak ahih leh lah ka zop theih nading nangman lampi honsak in. Ahih kei leh lah kei tua nong lampi a kihongsa ka maban limci zom ding hi maw. Ahi zongin ah nangma i nong sapna taktak ahih leh hih teng nusia ding bel ci le sa lam pan kizo keng maw. Hih teng nusia ding bel ci le sa lam pan ut masa keng. Bang hang hiam cih leh tua pen kei a ding a ka successful moment suak ahih ciang maw. Hi in ah khat lam pan ci leng Adam, sorry, Abraham bang tawh kigenteh ding hi leng ka Isaac suak ve. Ka it mahmah maw tua, ka maban limci teng le ka nasep teng ci in ah. Sem kha taktak a cia. Tua teng nusia a, nasep nei lo khong a Lai Siangtho sang kah ta dih ding khong pen kizo lo e maw. Ahi cia thu ngen e Topa khatna ah nangman hong sap hi leh hih a master zop theih pah nadingin lampi hong honsak in. A leitung ci le sa a ia a sang process paizia, admission paizia le bel a hi thei lo hi ta. Ahi zong a Topa hong sapna mai hi inteh ka cih semsemna pen, tua ka MA kah masakna Liberty ah zop i admission ten in ah. Tua le a tunga bel hong sang pah lo pai ve. A hang pen dia ka cih dan a kei ka undergrad ah limlim a qualify lo ka hi ciang maw. Ahi hang a maw i recommendation hong khaksakte pen tua Willow Creek pawlpi lian maw, tua mega church cih khong hong pankhia masa pawlpi te ah kei zong tua undergrad sungah volunteer ka hih ciang a, tua ka volunteer na pan a amaute kiang pan a recommendation khong ken ngen, tua tak pan a Harvest Bible Chapel ci in ah ko kim a Mikang pawlpi a lian mahmah le leitung in zong a theih pawlpi pawlkhat om hi cia, tuate kiang a ka volunteer khakna tung pan a networking na ngah kha in ah tua tengin tua pan a pastor te mate in ah, minister te recommendation teng khong na khak khak ahi cia, tua teng tawh a degree lian a, a bachelor ah theological degree or like biblical degree ka neih loh hang a, tua ka kihel khakna tungtawn pan a zop theih nading a lampi hong hongsak uh. Tua in ah tua tung pan a kei ka major a worship studies lian ka sin theih nading a, a foundation ding a biblical studies pawlkhat zong hong na sak uh. Tua in ah tua hi ciang a khat lam pan ci leng, undergrad ah theological ka sin khak loh hang a pen a master direct a ka lut ciang a, a tua kei ka foundational teng pen ka program sung vua om lo teng zong ken sin kha ka hih ciang a khat lam pan kei ding a metna suak ve maw. In ah tua teng ka sin toh ciang a hermeneutic khong, biblical interpretation khong ka sin ciang a biblical language, Hebrew, Greek, a thupi mahmah lam le a poimawh mahmah lam, a kul mahmah lam tel semsem, phawk semsem ka hih ciang a, a tua bulphuh ngiat ding a MA ka man ciang, ka man COVID sung hi e. Tua sung a Moody Theological Seminary ah ko Chicago ah maw. MA, oh, sorry, MTS, Master of Theological Studies maw. Tua New Testament focus tawh biblical language ngiat focus hi in ah tua na sin kha in ah tua teng tungtawn a ka life khempeuh 2018 pan ka life direction hong ki-shift suak lo dia. Tua kei musical industry ka follow ding pan teng nusia a ministry lam a kihei in ah. Tua ding a nong dotna uh tawh pai kik pah leng calling kei ding a tua thakhat thu a black and, black and white a hong kilang pah lo zaw in ah hong ki-develop toto suak ve. Damdam a hong kilang toto in ah. Tua tungtawn a ka sin khak pen bang hiam cih leh ei lam pan zong Topa hong sapna pen khat veivei bangci dei a Topan aw nem tawh hong sam, tua aw nem pen dei cih dan a a masa pen, tua kiteu, a masa hong sapna pan a ka man zawh nai kei leh a nihna ciang themkhat hong hauh pai zaw deuh mate, nusiat ding bang ding khong om zaw deuh ci dan maw. A tua na mang nai kei leng zong bang tawh hong pai to ding ci khat hong om thei deuh maw. Hi na tua i cia Pasian in hong sap dan kibang lo ka cih tua maw. Na kia tua a nih veina kum, ka kum 20 kim tua undergrad teng ka man khit cianga Topa i ong sapna, Topa i ong sapna kei ka telsiam zia maw. Hi na, tua teng pana i ip lah mahmah, tua teng pana ka sin khak semsem pen, tun bang ka lungdam mahmah pen, tua hun lai-a ka khangno nuntakna khat hihna tawh nop ka sak mahmah ding maban limci teng le hamphatna opportunity teng nusia ngam le tua teng khempeuh nusia ngam a mate, Pasian i hong sapna ka tel khak pen in ah, Pasian nasepna sung khong ka lut ciang zong tua teng mah in zong hong tusawn e. Lai Siangtho sang khong i kah ciang, i lungkiat ciang, ei zong bangci dia mihing khat hihna tawh i tawpsan nop khong hun cianga pen tua tengin thang pia kik a. Tua cianga Pasian nasepna sung a kei hong tusawn mahmah bel dina ka cih leh ka calling Topa hong sapna ka ngah masakna mate. I Topa Jesu ngiat in ama khangno tuai lai nuntakna manphatna penpen teng mah hong pia ahih mana kei zong ka khangno tuai lai nuntakna tektek ka piakna pen. I sana bangci dia i kei a dinga pen Topa mai-ah tua pen bangmah hi nawn lo maw, compare theih hi nawn lo. Bang hang hiam cih i Topa nak let lo mahmah hi cia. A tua nong tusawn den maw. Hi na. Tua hi cianga kei calling ka ngah dan tua dan maw. Hi na, dia ka cih ciang tua MTS ka man cianga ka maban tua PhD lam teng pai to ci ni maw. Hi na. Sacrifice zong kisam sawk ve. Tua teng kha dang dawng tua bial bawl ning e. Bang kician sa peuh mana calling kicing sa deuh kha deuh. Ok, tua na study dena tom vei tom khat ciam khin i ciam maw tua. I nang i study tua te PhD na ngah theih nadinga tuamtuam te nang i innkuan nuntakna tuamtuam maw tua. Life le study koici balance tua te i a tuamtuam maw tua i bangcing a hamsatna om in a, academic le education journey. Nang i a na journey gen to le cin maw. Ai ve. Na man na ci dan khong a kipan maw. Yeah. Very good question. Lungdam ei, dotna hoih le kei mimal i testimony zong hi kawm in cin maw. Yeah, Pasian thupha taktak hi. Ina, cihtakin a khatna ah dena teng pen Pasian ministry sung ka lut ina calling testimony ci ni maw. Tuna academic lam zong pai khawm ni na. Hong bulpat keng mahmah leng. Cih dan a ei Kawlgam pan i tun limlim a, Manglai kisiam sai lo, Mangpau kisiam sai lo, bem pan a kipan hi na. Kei bang ka tun cil limlim a, tan high school tawh kipan hi na. Nong hi Australia lam a bang na ci tam bel thei lo, Kawlgam a ESL kici na, ei kei le EL maw. English second language learner. Tua hi na, ko, kei kah lai a ko sang le nong ma level 5 hi cing, level 4 maw 5 maw khat nei na. Kei bang a khat mah tawh kipan pawl kai. Very bang ci dia basic mahmah ci ni maw. Hi na foundation mahmah tawh kipan hi na. Manglai haksa sa a i kah nop phial hun zong om hi e, i high school lai maw. Hi na i vocab om lo banah essay mai khat khong kiasak ding ciang maw. Kah than a phuai ke. Hi na tua dan tawh kipan tua hi a nga ka lungdam mahmah tua dan a hak i laivai a i haksatna ci ding maw, tua in pen hanciam nopna hong pia so ve. Ka nopna hong pia in na. Tua tung pana sang a ka sin bana, sang a i sin bana ka lungdam mahmah bel tua lai a ka high school lai tua ESL a ka Manglai siapa pen Greek te hi na. Gilo ci ta gilo a hiang na lai hiak siam ci ta siam. Grammar khong bang le literature lam bang lo siam ci ta siam. Kei bang Pasian thupha tawh literature lam ka ukna le tampi hong huzap ka foundation pen amah na hi gige. Tua lai gilo bel gilo peuhmah. Ci mawk leng tua ko ama sa bel sa bel. Ina Pasian thupha te bel ei mi i pil sam lo hanga minam dang te hi ciang pen mi nuai kiom lo na kihanciam a. Tua ko ka lai Nepal te khong tam Nepal te bel tangpi vua thadah pian. Cia Nepal te tua bang kibik den ke ina. Ina tua bel thu tawm hi en la. Tua ka siapa hanga tampi tak kei bang literature lam a khantoh na ngah maw. A gilo mahmah hang. Ina. Tua banga ka gen nopna tua banga ESL a neu pen le a niam pen pen. ESL lak pana zong a niam pen. One tawh kipan to ina. Tua teng, tua high school zo to miumiau ci ni. Ina tua teng pana dia ka ci dan. High school ka zo ciang ba Pasian thupha tawh i bangci le GPA zong Topa na hoih khop khat tong zo sak ei ciang a zong college maban ding zong them khat ong lem zedek maw. Hai ta teci khat ka pan nop khat ah. No lam ah na neu tam thei ko lam ah ACT a kei le SAT cin ah, state test dan pian suak ve maw. I college entry na ding. Kei bang tun PhD khong ka tun pen lamdang pi a. Tua lai kei ACT pen hoih lo cih tak a hoih lo. Hi na ACT hoih lo luai na ka sang siauh masak ten bang ka ACT hang a ong reject e. Audition va pai hi na zong scholarship bang 5000 dek tak vo. Tua lai 5000 pen ne da lo 2014, 15 hi. Ka high school man maw. Tua bang va kei ngah lung excite lua e, lut thei ding e, i lunggulh i ministry lam mate worship ministry lam lut thei ding cin. A tua le kei ACT a ciang va na se lo lo mahmah i ciang a. Hi pen bel lem gen cin ina, na phi keng nop le chance ka long pe nung ci. Tua ciang ACT retake. Ka retake man ding bang dollar bang za tua lai 50 maw 90 pek a. Retake ina a masa mah tawh kibang. A masa mah tawh kibang maw i ciang a lawmten ong reject hiau e, reject lo thei lo ta. Tua lai pen ama ACT or SAT kilimit zaw e. Tuhun ciang bel a tamzaw GPA le i sang sunga leadership role khong hi zong a tawmtawm a club khong i join a te, extracurriculum zong hi na tua banah i voluntarily service lam sang ultung sang sa tau. Tua ko lai hi le pen a ACT den pen number one hi den. Tua ciang a. Tua ACT khong hoih nak a GPA bang tua zah pi khong ACT hoih le pen lem le le. Yang tun ciang tua dan zang nawn lo. Cin e tua bel thu tawm ci pak ni na. Tua hi ciang a lung kidikdik e. A yang tua kawmkal a ni na ka gen kiau dan a. Tua hi audio production le technology lam zop thin i ding a. Offer hong pai ta dih dih ciang a. I lungkiat lai ta i ciang tua va sang kha mawkmawk e. Ni na, kum nih, tua ka bachelor kum nih, ka second year bang bel lungkia cip. Hi na drop off sawm e. A hang pen a music industry khong a nuntak kivakna neite pen degree nei khong nei khol lo ina networking hau ina bang ci dia tua tung pana mawle zong a kilam tua self taught te nei pian ei ci. Kei hi sin sin pung mawk. Hi tua kivakna dia sung ka nei om cina ka lungkia dikdik e. Ka second year ina drop off sawm. A yang a tua tak pana thungetna ma vangliatna thungetna thung mah ngen tua tu ina tua tung pana ka lungsim khat a bang om hiam ci Topa hi tua laitak kei a ding mahmah zong man nei kei inteh ka sak pen ni khat ni ciang hi ngiat tawh nangma minthan nadingin mun khat teitei kiu khat teitei ah zang, nangma nong zang ding hi teh. Cih dan khat a ka sungah upna khat hong kilam kik ci ni maw. Second year tua ka drop off nop hun mahmah pana thungetna pan ci ni maw. Ina tua teng tawh. Drop out hi leng bel tua lai bel hih sawm nuam nuam kei na pongman kisem mai lo dia. Tua lungkia ziau le ka cih ciang a tua hi i zah taka sacrifice kei ina a hang pen tua lai a pen amah a tamzaw khat lam pan tua in zong bang lesson hong pia hiam cih leh i focus maw. Ken tua lai kei pen amah industry sung khawng a sangkah seh lo khawng networking hoih a omte na lim muh kha luai na tuate na focus lua kha ciang a. Malam saupi hon la khawng ina kei present moment pen na focus kha lo. Ina tua a mailam saupi ka et bek hi le zong thu khat ve ka et sunsun pen. Ina bangci dia za ah nih thum khawng omte khawng bek na hi ciang a maw. Gentehna pawlkhat tua tawh kizoi tawh genteh bak leng Marc Jacob te khawng drop out. Amau drop out na hangin kikan ban lo e. Ya, ya. Tuate kikan ban lo ina a drop out cih kammal bek ina. Ai cia tua khawng i focus na le tua teng khawng i tawk ka lungsim na kidimsak lo khai ciang a lungkia na drop out na ci ding maw. A thuak kina pen a i upna mah tawh maw. Ina Pasian thu sungah kei le kei a tha la kek suak ve. Tu laitak hih ka sangkah ngiat zong man nei ka sak loh laitak in ni khat ni ciang hih tektek zang a nangma hoihna le nang zat nopna mun khat teitei ah thupha lianpi hisak ding te ci khat ah kei le kei a tha kipia kik suak ve. Kei le kei a tha san kik ina tua teng tawh Topa hehpihna tawh kum li ding bang pen kum thum a zo suak ve. Ka bachelor zong maw. Ina kum thum, kum thum le lang kum li hi na. Tua ciang a Topa thupha tawh Topan tua pen ka foundation ding a ana ong na gelsak ahi zia pen. Ong mold, ong shape toto ahihna kithei hi na. Tua cianga tua bachelor ka man cianga dia ka cih dan teng mate, tua ka calling ngahna zui teng tawh, ka bachelor ka man cia Pasian thupha tawh, honor tuamtuam, kei bang semester tampi president list cih khong, dean list cih khong a na pa kha kai cianga, hi na, master zop ding cianga, themkhat ka high school ka man a ka sang zon sang zong nuam zaw ta. Hi na, ei kisial kei kul lo a sangten ong dawp zaw deuh ta sia deuh. Ong them khong lem zaw deuh sia na, ba ong nuam mahmah zaw deuh ta sawk ve. I ukna zong hi, i ukna zong hi. Kei bel music lam ngiat le hi a technology lam bel ka ut e. Hi na, dia na ci dan na tua zom kei ding zong bel computer science lam khong zong bel lunglut maw kei. Computer science kei hi hardware engineering lam zong ka lunglut hi na. Tua lam zong hi pai thei, a hang pen ken physics nuamsa, physics uk. Hi na. Tua cianga, tua teng tawh hi toina diang ka gen ministry calling ka ngahna teng tawh kizom to ven cin maw. Tua tak pana, dena ka gen dana master va zom thei maw, MA va zom thei. MA ka man senior year mah a, double a MTS lut thei. Tua MA man, MTS New Testament tawh ka man khit teh, Topa lamdang taka Liberty ah PhD lut thei ding lampi hong honsak in ah. Tua zong Topa thupha le a lamdangpi khat hi kei Johnny. Ko sang in ah tua kei nan lai ah ka dean lui pa, School of Divinity a dean pa le School of Music and Worship a dean pa, a founder tuakte gel in dean a sep laitakin ah amau tua school nih in ah integrative program nei. Tua pen PhD in Biblical and Theological Studies in ah, New Testament emphasis kawm a Christian, New Testament tua ciang a Old Testament Biblical Theology ci dan om hi na, tua sung pan mah New Testament pen a program tua ciang a tua nuai ah Christian worship emphasis maw. Tua School of Worship le School of Divinity te i kipawlkhawm a a neih uh program ahih ciang a, Biblical Studies, Biblical and Theological Studies program hi napi in worship emphasis maw. Hi na tua program om hi na tua zop theih nading a ka siapan zong hong deihsak ahih ciang a tua teng ka zop theih ding a, dena ka gen Moody Theological Seminary ah Biblical Language pawlkhat na kah MTS tawh maw. Hi na tua teng tawh a lamdang pi a zom to theih in ah, a hang bel pi bel ka zom tua tak a Liberty ka telna le ka zomna zong dia ka cih a program zong hi tua banah ka siapa maw. Amah Paul Lai Scholar hi na a diakdiak a hi New Testament canon a kici canonicity tua Lai Siangtho bu 66 pen ei evangelical ten Pasian humop hi inspire hi cia i san i canon i measurement maw. Tua lamsang canonicity a kici lamsang a expert le a diakdiak Paul, Sawltak Paul theology le Sawltak Paul i laikhakte pawlkhat pen disputed a kici tawh undisputed a kici tawh tua dan a omte sung pen amah expert na mei ciang a. Amah Paul Lai expert ahih ciang amah i nuai ah kah nuam sawk ve. Tua ciang amah pen UK pan a PhD le MPhil maw, amau Master of Philosophy ci zaw in ah, MA khawng sak a maw. MPhil le PhD pen University of, sorry, PhD pen University of Aberdeen pan a man, tua ciang a Master ciang a pen University of Saint Andrew pan hi na. Tua ciang a ama nuai a sin nuam kawm kaih ciang a tua teng tawh va lut hi na. Tua hang a aman America a ka hi hang a aman a UK system dan pian a ka dissertation hong paipih. America hi le pen PhD ah coursework om, tua ciang pan a dissertation om hi na, dissertation process maw, dissertation module sawk ve. Hi na i coursework te i man khit ciang a comprehensive exam phi hi na tua i pass ciang a dissertation lut thei pan maw. Dissertation cih ciang a tua i PhD i hih theih nading a i final exam dan maw, hang a tua pen i dissertation pen maw. Hi na a hang a aman UK te dan pian khat a PhD ka lut phet a ka proposal, ka dissertation proposal ding hong atsak, tua teng tawh hong kipansak in ah tua ka proposal, ka topic teng, ka topic selection teng, ka pass na dinga ong pan masasak. Tua teng ka pass khit cianga ka coursework teng khempeuh pen ka dissertation ngimna tawh ong bawl toto sak ahih cianga. A tamzaw America PhD pen average kum 7, kum 5 pan kum 7 ve. Hi na aman tua dan ong hihpih ahih cianga ka coursework ka man ciang ka PhD pen, sorry, ka dissertation pen ka kipat cianga kei dinga a foundation khempeuh a man hi ta. Ka coursework zong Pasian thupha tawh kum 3 ding pen ken kum 2 a zo ka hih cianga. Pasian thupha tawh kum 4 le lang sunga PhD a na zo thei zo ve. Hi na ka siapa average hi pen kum bangzah kisin? Kum, UK te bel hi le kum 3 pan kum 5 maw. America bang hi le kum 5 pan kum 7. Hi na kum 4 zong om maw. Kum 4 le kum 5 zong om. Hi na a tamzaw bel kum 5 pan kum 7 maw. Kum 4 kum 5 bel i tam lua lo sawk ve. Average lo sawk ve. Hi na tua pan a lamdang taka tua dan ong tonpih na, sia hoih zong ngah kha sawk ve maw. Sia hoih ni bang tawh kituak tawh kha na ve maw. Literature pan a hi. Ka ES lai pan a maw. Foundation sia hoih. Hi peuhmah. Hi tua dan teng hi ka education journey maw. Hi na a theisa siamsa Kawlgam khawng pan ma, Manglai siamsa kipan hi peuhmah. A bem pan ma, a basic pan ma kipan hi na. Tua teng mai nong sek to, tong sek to. Tua tuni dong ma lan to, to lan to, to sawk ma. Tua dan teng tua PhD khawng na tung gawp mang hi. Lungdam e. Tua le, tua teng nong gen lungdam peuhmah e maw. Ko bang na gen lak pan a kei bang tua a tawpna lam bang bel confuse mang pian ta maw. A hang ina, bang ci dia, mumang khiat thei maw. Tua hi na, tua zom to ziau ni mate, zom to ni na kei kong dot nop pen hi le. Tena bang hi le, nang i nuntakna sunga pen na lungkiat hun khong zong om ci e maw. Tua tak ciang ina, na lungkiat hun khit ciang a na that nang ina nang that a to e maw. Tua hun sung ina na motivation ahi zong ina mate. Gentehna ina, na mentor khong na nei hia, ci khong e maw. Na kihopih khong ci ding e maw. Zomi sung hi ta le, ai kei le. Hi Kawlgam mi maw, ai kei le, Mang hi minam dang ci ni maw. Tuate sunga lawm hoih khong na nei hia, ai kei le mentor khong na nei hia maw. Tua tua a kizoi to, na pai to leng maw. Lungdam e. Ka master ka pai masiah ciangciang bel hi dan a one to one dan a kihopih tangtang a mentor lian bel nei lo. A hang a laibu simna cih khong, podcast ngaihna cih khong. Ina ei mi sung diakdiak ah kha lam upna lamah ka etteh mau le pa banga ka neih bel Jem Pau Pu maw. Ina mau 2012 inteh ong pai khat a, amau innkuan tawh ni khat hun zang khawm khat a tua kipan a kizopna khat. Ina na a tawntung a kizom le lo maw. Kitheihna khat nei kei cia ama tung pan a academic lam ei zong education lam bang kei ding a ka etteh mahmah sawk ve. Ina ama hun zatna tua ciangin a ama tung pan gen zong bang laibu sim ding kei ka kha lam level tua dan hi, lai lam kuk dan le ka level tua dan hi ci dan khong i dot ciang aman ei level tawh kizui ding laibu sim ding khong, lai sim ding khong ong recommend maw? Ong recommend ina. Tua dan khong hi pi pian mai inteh. Hi tua lo hi dan a, actual taka mentor lian a kihopih tangtang ci dan bel om nai kei. Ka master pai masiah maw. Ina, a dik ka bel podcast khong, laibu simna le sermon ngaihna khong. Sermon ngaihna. A dik te ei mi sung bai le Jem Pau Pu ci te bang maw. Tua le, hi PhD bang na study uh ciang ci ni maw. Laibu khong tam na sim uh hia? Ci bang muak leng maw. Tam he, tam mah ei. Tam ci pia, tam ci ni. Tampi tak ta pen. Bangza, bangza bang hi ding a ya, hi dan a. A bu lian a bel tua za ci thei lian a khan man, journal, scholarly journal ci na maw. Hi ei ngaihsut tawh mah kiat zia hi lo, scholar taktak ten a le scholar taktak ten mah a review. I credible mah ei ci tua dan a journal ei dissertation area le topic le issue le problem tawh kizui a. Ei ma a kan dan a atu 10,000 bang ma zong tua dan journal article te maw. A kisim sim kul. Tua banah volume laibu hi, monograph table gen na vet om lo ci ni maw. Ei research tawh kizui a. Ina. Tam, tam lai sim di ve. A tawm pen 10000 hi mai lo na mate. Scholar, is scholarly journal maw. Journal. Journal. Okay. Guai ei. Ko teng, ko teng kigawm zong. No a zah ban nai ken. Tua leh kei kiang pan a tawpna ci ni na maw khat lai. Dena i kipatna lama pai kik vat ni na maw, a kizom kei phial ta zong na maw. Ei mi sungah pen hi leh nang zong la at ci ding ia. Le lasa worship leader zong ci ni maw. Nai ciangin a tua pen ei mi sungah pen emotional song pen kilimzat peuhmah e maw. Tua cu Pasian phatna cihna hi hanga khat veivei cianga la a lyrics khong en leng pen hi leh ei le ei kinenniamna cih khong tam pian e. Tua tak ciangin a personal feeling cian khat ni maw. Tua tak ciangin a i zat, tua dana i zatte pen hi leh gentehna kei lel ci khong a kei leh mi bat lohna i description a ang te dia na khat thei thei ci ni maw, a thuk thei thei pen kizang pian ina. Tuate pen a hoih mah hiam ai kei leh nang i muh dan maw. Ina a man le man lo bel ci khang mah de. Ai hang ina Pasian phatna la pen. Tua dan ina i zat pen bangci dana nang na mu a maw, nang cian khat maw. Yeah, very good question. Dotna hoih hi tua zong maw, ina. Cih taka worship la i cih ciang bang hiam cih khong zong dot toh theih hin cin ahi zong ina. Tua na dotna lian bel dong, hi ci dawn vat ziau ni leng maw. Khatna ah, a diakdiak ina mihingte pen hong huzap mahmah pen i zakna, i muhna, ei cia maw. Tun a min bang a mangngilh pak ina, hi American te zaw ia, Swedish lamte, hi Europe lamte zaw ia, nainganzi la a at pa khat ina bang na ci hiam cih leh, gam khat i a mailam thu ding na theih nop leh tu laitaka khangthak khangnote la ngaih hong gen in ci. Tua leh tuate tungtawn a mailam thu ding gen thei ding ci. A gen nopna i la ngaih ngaihte na i nuntakna tampi hong huzap, hong shape, hong huzap ci ni maw. Influence bek tham lo a hong shape ngiat, hong equip ngiat ci ni maw. Hina, tua i cianga tua bekbek tua zong en ding hi leng pen la i la ngaihte a manphat dan, tua ciangin a i late i a message mate a manphat zia. Tua i cianga worship diakdiak ah, tua na cih dana tua pen a thupi mahmah na ah. Worship la i saksak, i nipi ni a mate i zong nipi ni a i service, i worship service i zat i sak late na mipite i Pasian muhna, Pasian thutheihna, a theology pen a na seksek na hi gige, a na suisui gige. Tua cia khat lam pan ci leng worship leader cih khong, worship team cih khong, worship la atte cih khong pen la phawk mawkmawk songwriter khat, artist khat hi lo ina theologian khat na hi. Tua i cianga i la phuahte i, i la i message ina a ngai mite i Pasian muhna, Pasian theihna, a theology pen tampi, dena nainganzi tama la at pan a gen dana tampi na huzap e. Tua i cianga i late pen biblical maw, biblical lo mate, i late pen Lai Siangtho tawh i kituak maw, kituak maw lo, ai kei le Lai Siangtho bulphuh tungtawna phuahna tam maw, tam lo cih dan. Tua i late in Pasian pahtawi maw, pahtawi lo. Tua i late in Jesu laitak maw, laitak lo. Tua i late in a Jesu Khazih hihna le ama sunga hong sepsaknate ultungsak maw, ultungsak lo. Dena cih dana tuate sang khong ei mimal tuahkhak thu, ei mimal hihna, ei mimal haksatna teng khong peuh ultungsak a, a Jesu bang gen man kha lo zah dong, ai kei le a Jesu bang second, third priority khong a koihna la khong maw cih kikal khong bel khentel thei ding thupi. Khentel thei ding thupi. Okay. A diakdiak nipi ni sima Pasian mite kikaikhopna corporate gathering worship taktak a bel i late pen dia cina a biblical mahmah ding mate. Song tia Lai Siangtho tawh kituak ngiat ding mah. Theological song mahmah ding kisam sa. Hoi, tua nang dong le nai kia bang mah. Tua cia tua khat ong behlap pak nang ke bang tun, ka tam ka phuah vava na dong ka phuah sunsun, ei zong ka phuah sate pen tun revise kik kik kai ve. A hang pen hi ka la phuah bang Lai Siangtho Siksan ding ka hiam ka cih ciang Lai Siangtho mun khat sisa tua tawh kizui le na phuak ding cihna hi masa lo maw. I la buppi i a khawl message pi pen Lai Siangtho tawh a kitukalh loh ding sawh ve. Tun gentehna dina worthy forever bang hileh, worthy forever bang hileh a diakdiak Jesu, Pasian i hihna, a glory na teng a worthy na ei cianga a diakdiak Late 19 sung bulphuh, Revelation 4 sung bulphuh, Isaiah lian 6, Isaiah Pasian a sapna tua bulphuh ci dan hi na. Tua dan a biblical base sak maw. Ok le, mailam ah goals ai kei le plan nang personal ai kei zong bale, personal ai kei zong bale pawlpi pan ai zong tua dan goals plan khong na nei na? Tupna ngimna khong maw. Zi nei lemlem ding. A hun thei lo. Oh, yeah, personal zong hi, ministry zong hi, ya. Ok, ok. Yeah, lungdam ei. Personal a bel tu tadi bel, kei ka goal bel tua Topan ong zawhpih, ong zawhsak ci ni. Ka dissertation, ka PhD dissertation bel laibu a publish dinga ka bawl, ka revise laitak maw. A hang pen dissertation bel tamzaw i siate sim dia ki-at ei cianga. A yanga laibu a i pian ning ciang tangpi tangta sim dei cia kammal pawlkhat puah kul maw, tua ciang a kisam khawng lo a technical khawng lakkhia ding cia tua ka buaipih laitak hi na. Bang hun lian a publish zo ding bel gen thei lian nai keng, tua bel kei a ding a tua tak ka goalpi maw. Tua ciang mailam a tua pan huh le ei lai tu zong worship theology cih khawng bel at nuam ing, at sawm ing, tua ciang hi worship theology banah production le creative mate, behind the scene a pawlpi sunga kihelte a dinga laibu ngiat hi book, handbook manual ci lo dia. Church production a ding tua khawng zong a nuam ing maw, kei mimal goal. Ministry goal a zong tua dan tawh kizom to inteh, ei mi sunga bang veihuai ka sak le ka lunglut bel hi ei khangthak ci sen in a next generation sungah networking dan ci ding maw. Tun no Aussie zong, ko US lamte zong mate, a Malaysia zong, tua dan a kizop khop theihna khangnote a ding khawng conference khawng bek ei zong maw, pat zawh neih zawh ding bel kisam le veihuai sang. Tu laitak ei khang, ei Zomi sungah transition laitak dan a mu ka hih cianga maw, khang kikhek laitak ka hih cianga tua sungah ei khangnote, khanglaite, i Pasian thu muh zia zong themkhat hong kilamdang zaw ta e maw. Eima a khangte sang i Pasian thu duh zia te ciang na khat peuh i et zia, i world view mahmah zong kilamdang ta zia maw. Tua te a ding khawng te cianga media ka cih dan a worship lam mah kivei cianga hi production le creative lama a kihelte a dinga pen ei mi sungah bangci dei a networking khat pen tawm sa lai maw. Tuate khawng kaihkhop zawh ding bel lunglut huai sa. Dena bel last ci kha nga tua. Tua dena na ci creative le hi behind the scene a na sem ta den bang le. Tuate a tamzaw nang zong Mangkangte lak a kihel ci ni maw. Mangkang ci kei ni, minam dangte kiang a kihel ci ni maw. Zomi sung a le a Mangkangte kiang a khat maw, na kilamdansakna khat. Tua ciangin a improve na dingin a bang kisam sa pen nia. Ci ni maw, bang gentehna bangin a kei mun a bang le, kei mun a ci kei ni, nang i ngaihsutna nong gen ding ka deih a te maw. Hi kihel dingin a, taktak ciangin a, kihel khit tak ciangin a, vai paisuak dingin a, ei sungah zang ding maw, ei kei le, ei mi sungah kihel phot dingin a, ei kei le sin khia kik ding maw, cian kha le maw. Tua nang bang tun Both World a khat pen hi le, Zomi sungah zong ki bang na sem veve khat maw. Taktak ciangin a mang hi Waiting Church ni a. Waiting Bible Church. Bible Church a zong nang zong sem khat na hi ciangin a, nang i experience khat maw. Nong gen kha thei dia. Yeah. Very good question hi tua zong. Dotna hoih hi. I a masa pen sin theih ding ci ni. Sin theih ding. Tua tak ciang a nang i experience maw. Tua ciang a differences maw. Minam dangte lak i sepna le ei ni sunga kilamdanna mate. Ai ve tua tawh pan hi na, tampi om inte, tampi om inte ci ni na. Ai zong ina a poimawh sawt lo ding mate, a very significant, maybe one or two points maw. Yeah, a vitality zaw deuh ci ni mate. Kei mimal tuahkhakna le muhdan a bel a tamzaw amau minam dangte zong a pawlpi a diakdiak hi pawlpi mega church dan a paite pen hi le very systematic ci ding maw. Na khat peuhpeuh pen system ciahciah pai, very organized. Ina, mi khat ina role tampipi sai lo. Mi khat ina job tampipi, responsibility tampipi nei lo. Very specific. Ina very specific, mi khat in gentehna kei as a pastor or a minister of worship, creative ka hih leh tua lian bek mah hoih taka focus tingteng. Tua kei nuai ei zong kei tungah a omte tawh kizui a, kei i kisapna le kei i ka responsibility mate. Tua ngian mah focus pah tingteng. Tua ciang a, ka vei ka tak khawng a, ka vei mahmah om phial zong a va sia si phei lo maw. A yang a, i team i hihna tawh i kiho hun om dan cin maw. Ina ka gen nopna ah amau pen systematic mahmah, organized mahmah, tua ciang a structure mahmah, tua tak pan a very specific and a thupi penpen a ngahna ding a i cih dan a, mi khat in a role tampipi, respond tampipi na len lo. A hang pen tua na len lo i ciang a, a hih khat uh pen a hoih thei pen, a excellent thei pen a na hih zo pah uh. Tua i cih ciang perfect cihna hi lo maw, a hoih thei pen a na hih thei. Tua bel kilamdang sang. Ahi zong a la, a hih nading ciang khat na om lel a. Amau pen a tua ding ngiat a, a full time a zong a minister staff a kikoih zo maw. Ei mi sung leuleu bel a tamzaw a pawlpi member 500 tungsiah, a diak tu tungsiah lo bongbang bel tua dah sena staff nei zo ding mate. I pastor, ordained pastor te lo buang a khasumpi a minister staff nei zo ding bel kiom nai lo i ciang a. Volunteer base vive kei ciang a bel a kipia zozo in bel role tampipi, respond tampipi i neihna bel ahi ding mah maw. Ahi zong a tua tak pan a la, tua level a la i om suak ding la khantoh lo na khan i ciang maw. Tua ei khum khum a hai develop to theih ding pen, ei mimal ei zong pawlpi in i zon toto ding bel kisam pen cin maw. A kilamdanna pi bel tua te kilamdanna tua te kial maw. Tua le, a nihna hi le kisap na sak penpen a tawpna tua khum ni na mate. Kisam, a koi na ci ciang. Kisap na ci ciang, like, tun Mangkangte, minam dangte lakah pen nang pen khial khin na i ciang a maw. Ei mi sungah kisam na sak penpen te tua advice khat ahi zong nang i nong gen nop khat maw. Okay, very good. Kisam ka sak penpen bel ei mi sungah ding a. A thu le a mi khen theih ding kisam sa. Okay. Tua tong dong again, a hang pen. Explain, please. A hang pen. So, ei mi sungah sise ni na, tua zong pawlkhat a controversial khat tam thei lo. Again, ta ken nang na thugen hoih mahmah. I meeting khawng ahi zong, tua ciangin a i ngaihsut kisutna ci ni maw. Ei ministry sua sem khawm ta i ciang a. Meeting ciang a nang thu hoih tak hong sung. Nang thusun pen hoih mahmah napi hang ken nang kong pahtak lohna khat ci ni. Kong deih lohna khat om khin ta i ciang a. Bangbang a nong thusun, na agenda thusun hoih phial ta se leh, nang kong muhdah man a na thu zong deih nawn lo. Ngai nuam lo. Na thu zong, na thu nang kam pan a pai liam sang thei nawn lo. Sang thei lo. Tua pen a thu le mi ka khen thei lo man a. Tua ciang khat leuleu pen na thugen, nang na thugen pen, na mi kong muhdah man a na thugen hoih mahmah kong sang zo lo. Pawlkhat te le ciang a thugen hoih lo mahmah napi in a mi, a mi a pahtak man a, a thugen khempeuh zong a hoih pahpah ding a, la ziau cih kikal maw. A mi le thu khen thei ni ka ci. A thu i muhdah man a, a mi muhdah lo ding. Na thugen ka san theih loh man le na thugen ka thukim loh man a nang muhdah ding hi lo. A thu le a mi khen thei ding. Cih tua bel kisam mahmah sang. Tua pen ministry sung hi leh, mimal sung hi leh, i khantoh nading a maw. Hi na, mikang, i minam dangte leh a nop mahmah pen meeting khong a kici ziahziah leh leh. A thu kinial ziahziah leh, a hang mi kimu dah lo. Hi na khat vei bang tuma kum li lai maw. Ka worship pastor pau leh department khat a ka director khat hong kinial kei, hong kitawng, a aw zong kha hong sang kei. Hi na bang a kitawng kei la, a kihehsuak kei, a kinuak ding sa. A den ciang a, a ne khawm dia pai khawm len len ci khawm. A thu le a mi khen thei ding a ci ciang tua maw. A thu kitawng maw, a thu kitawng a mi kimu dah lo. Mi kimu dah lo, okay. Nang i nong thu gen ka thu kim zenzen lo hang, nang kong muh dah ding thu lo. I tua kikal khen thei ding thupi sang kei maw. Okay. Tua zong la picinna kha long hi ta maw. Picinna, ha. Tua level i tun ding la picinna. Tua bel thupi sa pen. Thupi mai, a lian deuh, i organization sung le ministry kimakaihna sung a maw. Okay. Tua kha lang dawng ding ei. Ai ve. Tua ya Senpi na tomna tua ong work comment la maw. Oh, kei a bel tua education na journey a pai kik vat leng na innkuanpihte i hong support na bangzah takin thupi hiam maw? Hong support le koi dan hong support hiam cih kha nong gen thei dia? Lungdam ei. Yeah, very good question. Kei Pasian thupha tawh innkuan picing ci ding maw, innkuan cidam pana hangkhia kha kai cia maw. Pasian thupha ci ding a ko unau zong pawlcing. Unau numei sagih pasal khat bek. Pasal khat tak numei sagih bek ci ding. Hei na, tua ciang ka nu ka pa bel ci taka, ei a limlim a tangpi a gamdang dang ci. Gamdang i tunna limlim zong i nu le pa pen pilna mah hong deihsakna hi cia maw. Hi na, tua ciang a nu le pan bel amau lam pan bel tavuan ci lua ci ni. Ci ciang a hua ei gamdang i tun ciang a sum le pai zong hi masa kei maw. A yang a tua US i tun theihna limlim ding amau life sacrifice na hi ta maw. A nuntakna mah maw. Maitang siang hong bel a cih dan pianzah mah a zong ei a ding a amau suk theih tawh ban na kisuk. Maizumna teng na thuak ci ni maw. Nu le pan tua mahmah a foundation hong build-sak khin ta i ciang a. A sang lam lian dan a i gentehna i application vai zong a sang tuamtuamte bel hong huh thei lo. Ahi ding mah. Ahi ding mah. Ahi zong a tuate khempeuh i neih theih nading a, opportunity i neih theih nading a amau a foundation khempeuh mate na tosak uh, na siangsak uh na. A dik a ken kuan ka nu le ka pa bangin le thungetna hi pi pen maw. Thungetna tawh hong panpih. Tua ciang ka tua sangkah sung bang ka nu bang a diakdiak hong ngek bawl zom mahmah suak ve ko kei bek hi lo maw. Ka unau vua sang mah kah tangtang ding. Gentehna ci se leng unau kipawl cei ciang a ei u lamte khong zong sang zom se lo in maw, na hong sem ziau in amau huh leng zong hong ci thei a. Amau tua den a sang mah kah tangtang ding thupi hong sak in a i gen theih mahmah, i haksat mahmah hang a sang mah zom tangtang ding, sang mah zom to tangtang ding, kam nasep khong masak nai se lo ding ci a. A tua mahmah tawh hong hanthawn, a tua mahmah tawh hong pantai ciang a amau hong support dan maw, ka nu ka pa hong support dan. Ina a nih vua mah na sem tangtang, a nih vua mah a kisukhe tangtang maw. Ina tu lamlam ei i picin ciang bel amau a tawldam zaw deuhdeuh ta hiang, nidang i high school lai, i undergrad lai bang hileh amau i kipiakkhiatna vive mah suak lo diam maw. Ina tua le nang support uh nu le pa ten. A thu tawh zong hi, a thu tawh zong hi, tua ciangin a sepkhiatna tawh zong hi maw te, tua ciang thungetna tawh a thupi penpen maw. Ina tua teng hi pi pen in te. Tua ciang ministry lam hong gen vel le nong dot lo va. Ei sang vai tua le nang panpih banah kei bang tun Pasian nasem khat ka suah theih nading, Pasian nasem khat ka kihel theih nading le Pasian thu lam tawh PhD khong ka tun theih nading amau kum tampi khaici ci ding maw, i na tuhtuh e, gentehna ka nu le ka pa bang zin do hat, Pasian nasemte it, US khong Pasian nasem hong zin om nak le a minthang hi ta le, a minthang lo hi ta le, a sia pipi ta le, a sia nenen hi ta le, a sia vui hi ta le, amau ina na sam ina an vak love gift a tam a tawm thupi masa lo, a piak zawh zawh na pia ina bangci dia Pasian mite na it uh, Pasian mite tunga thupha na bawlbawl uh. ina zin lo na ha khat uh suak ve maw. Ina tua teng khawng ina kei ko a tate ina tua thupha khawng a ne ne hing ci kei bang maw. Tua i cianga nang i testimony suak maw, kei testimony tua teng i cianga dia, naupang dot dan a, a sang vai a leitung vai a ong support dan uh pen, kha thu le dina i cina taksa thu tu zong kikhen thei lo zia maw. Mi le pate ong support zia. Ina tua dan khat in ong dong nge. Tua le kong dot lo kha ku na gen nop khat, na gen nop tua bek maw le. Tampi te la khat ci ne. A dang khong om kha zen zen a i ei tun zong, zan pen ai te ma te. Nong gen nop, like, gen kei leng ka cia ma. Thaw thaw khat nei lo ya dina gen sa. Bang e? Answer khin kia. Thei lo no. Oh. Oh, zong hi, he, dia tu zong kizoi ten pen. He, tua kha dong dong to pak lai leng. A bang, ni ci dana sawltak pawl, dang ka ci sawltak pawl. Ka PhD a zong sawltak pawl, Pauline Studies ka deihna, ci ding maw, ka lakna, ci ding maw te. Tua zong tua hang pen hi maw, sawltak. A hang pen dia ka ci dana, Topa Jesu nget zong ama khangno manphat laitak maw te. A khangno ip a lah phuai laitak mang piang mah banga. Sawltak pawl ngiat zong, bang hang ina sawltak pawl pen Pasian ina na tau kaih ci phial ding maw maw te. Ina Damascus lampi a pai laitak a na man sese hiam ci khoi ngaihsut ciang a. Leitung a lok ding taktak pen, hi zong khangnote ding tua ka last closing remark zong hi pan se. Khangnote ding kisam ka sak maw. Leitung a lok ding taktak pen Pasian ina a kha thu banah a taksa thu mahmah zong, a pilna mate a philosophy zong ina a mai a reason mahmah zong, a sangtun mahmahte pen kisam a sakna pen sawltak Paul nuntakna pan kimukhia thei. Tun sawltak Paul bang hileh a khankhiatna Jewish scholar Gamaliel khut sung pan khangkhia, Jewish upna lamah a thuk mahmah mate, Jewish upna lamah, tuhun bang hileh sawltak Paul pen PhD thuap nih thuap thum bang ngah ding. A leitung lam bang ci leng a Greco-Roman hun lai a philosophy pilna zong PhD a ngah thei ding. Tua mah banga Jewish theology pilna zong ngah thei ding. Ina tua ciangin ah tua zah a an nih a ci ding mate. A kop a nih a pilna thuk pen le a theihna thuk pen a neipa mah a Kha Siangtho tawh hong kizom a, a Kha Siangtho hong ngah teh kha lamah lah zaza. Pilna thutheihna lamah zaza. Tuate gel hong kikop ciang pen leitung a lok ding khat pen Pasian a tua dante khong mah a sam ahihna pen sawltak Paul nuntakna bang kimu thei a. Tua ciang kei bang sawltak Paul ka deih phat deuhna pen faith and reason pen za a za. Sawltak Paul nuntak kimu thei a. Kha thu bek, Kha Siangtho i tawina le na khempeuh kicing. Himah napi na hiang leitung ah tua a te level a tung nai lote i mat theih nading, i zawh theih nading ah a leitung lama thupi a sakte pilna zong i neihna pen manpha semsem e maw. A kitel sem. Tua i ciang khangnote tungah ka thapiak nop pen tuhun a Pasian na sem diakdiak ding bang. Yes, Pasian kha lo tawh bangmah kisem thei kei mah. A Kha Siangtho pen zaza hi maw, mal lua hi. Tua mah banga leitungah a diakdiak in ah tun pawlpi tangthu en ding zong kimu thei inteh. Tuhun ah ei khangthak khangnoten pen i mai-ah hih zahta opportunity tam ei ciang mate Pasian nasem ding khat zong pen a leitung lamah zong a leitung in a zahtak theihna sen khat i tuna mate. Tua level mah tua kha thu tawh zaza kopkhawm a Pasian nasem a Pasian a dia kipiakkhiat ding bel hong hanthawn nuam ing ei. Tua mah banga zong a field dang mate Pasian nasem tektek kei na hih kei phial zong a field dang peuhpeuh nuam nak le tua dana reason and faith mate upna le thutheih tengna ci ding maw pilna kopkhop theih ding bel kisamsam mahmah ing ei khangnote ding in ah. Tua bel kei zong tha ngah le na ngai cimul bak, like, not gonna lie, yeah. Tua bel man, man sa. Ci takpi, tua kei bang tha ngah le na ngai tua le tua bang maw. Khat vei ciang a, a kha nasepna bek kici kha thei na maw. Like, a leitung pilna lamah pen, like, kithanem thei. Thanem ci ciang a, a kithei nuam lo lo napi na a hang a pen kisin lo mai a maw, ci ni maw. A hang a theih kankan, a hi mipilte khong, mipilte khong i lai, i khial na ba le maw. Hi lua, hi lua. Khol. Right, right. Kei bang tua khat hong behlap pah leng ka thangah mahmah tua Wisdom Bible Church ah. Ka mission conference vua mission partner te khat, British te hi ci. Amah pen British hi na, tulaitak pen tua Italy ah millionaire, billionaire te i retire na bang khua i pak a le. A khua min mangngilh pak hi na. Tua khua a missionary om ci ni tua min a. Tua khua pen ci leng very secular, very first class te i retire na. Leitung ah a hau pen, a pil pen te i retire na khua. Ayang tua ta mah missionary pa, ayang tua pa pen leitung ah university hoih pen nga kitel le a pa ding University of Cambridge, Cambridge University ah PhD na man. Tua PhD tawh sang khong academic khong a sem le pen khasum hoih tampi ngah ding maw. Ayang missionary khat a tua dina i cih khua na pai. Tua in bang musak hiam cih leh tua taka sawltak Paul mah tawh hong kizom na lo ve maw. Tua khua a mihau, mi minthangte khempeuh a zawh nadinga pen a leitung lamah tua leitung in a zahtak sang khatah tua tan pilna a hong neihna bekbek tua a thu gen nai kei ta le a tua tawh zong pen a huate lungsim na zo photphot ding. Credit nei khin mah. Credit nei khin ciang a tua in pen a Pasian thu mop theih nadinga lampi na honsak ding. Hih te cianga thupi mahmah maw. A diakdiak tu huna ei post Christian gam a diakdiak no Aussie khong bang post Christian mahmah te cia tua lak khong a Pasian nasem ding khong pen a nih a kopkhop ding kisam mahmah. Hi mai. Hi lo dia. Ai ve, lungdam mahmah le, Sia Piang, Sia Piang Boih maw. Doctor Sia Piang Boih. U Piang Boih si maw. Okay, lungdam mahmah le. Ye, kei zong nuam sang e, lungdam e. Lungdam e, na hun teng nong piak. Ta pen a na ta, lungdam mahmah maw, Cimphong ah hun nong piak maw, lungdam mahmah. Cimphong vet kei. Ai ve le, lungdam e le. Thank you.